بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ДӀахо АллахӀа мунафикъ наьха куцаш дувцаш йоах. قوله تعالى: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. 75-й, 6-й, 7-й, 75-й, 76-й, 77-й, кхо аят да ераш дийшар. АллахӀа йоах, цу мунафикъ нах ба-кх, йоах, цхьабараш, чӀоагӀонаш ю цар, дувнаш ду, чӀоагӀонаш яьй цар, АллахӀа тхона ший рузкъанах хӀама лой нагахьа санна, тхо дӀаьхий дой, оаха сагӀаш тегматда, тхо цӀена болча лаьшта юкъера лай хургда тхо, солихьинех хургда тхо. АллахӀа шоашта денначул тӀехьагӀа, ший камаьршалах, ший рузкъанах хӀама денначул тӀехьагӀа цӀерматло яр цар, йоах, дӀабирзар уж, йоах, АллахӀа. ТӀаккха АллахӀа нифакъ Ӏочутеллар, йоах, царна дегашкахьа, впоследствии дӀахо хургдолаш, массехк хана къематди хьадаллалца, цар юхе шоаш яь йолча чӀоагӀо цар юхера бахьанца, АллахӀа царна, цар харцо йийца хилар бахьанца. ТӀаккха АллахӀагара, АллахӀа чӀоагӀонаш телаш хиннай цу мунафикъ наха, вувцар цхьа саг хиннав, цхьаболчар малув, тайп-тайпара версеш, къамаьлаш доаладаьд укхаза. ТӀаккха дуккхача Ӏаламнаха цига вувцар СаӀлаба ибн ХьатӀиб ал-Ансарех волаш вола СаӀлаба яхаш саг хиннав, йоах, ибн ХьатӀиб. ТӀаккха имам Къуртубис СаӀлаба яхар хила йиш йолаш вац из, йоах, хӀана аьлча СаӀлаба Бадре хиннав, нифакъал къематди хьадаллалца цунна Ӏочутелла хила йиш йолаш дац из, йоах. Из хила йиш йолаш вац цига вувцар, йоах. Слабый да из, йоах, из ва яхаш дола къамаьл. ТӀаккха, но фуннагӀа дале, укхаза вайна ха дезар фуд, АллахӀа вувцар мунафикъ саг ва, царна юкъе цхьабараш хиннаб Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, АллахӀагара чӀоагӀонаш телаш а, тхона лорий нагахьа санна АллахӀа ший камаьршалах рузкъ лорий тхона, тхо дӀаьхий дорий, шортта рузкъ хьалорий, оаха цу сагӀа тӀара, тхоай хьаденна дола рузкъа тӀара, тхона денна дола рузкъа тӀара АллахӀа дала дезача метте дӀа а дохийтаргдар оаха. То есть эшача метте хьакъ, закат, кхыдар, кхыдар, иштта дӀатергдар оаха. ТӀаккха тхо цӀена Ӏибадат деш, АллахӀа цӀена лаьшта юкъе лай хургдар тхо, солихьинех хургдар тхо, цӀена Ӏамал еш, тхоай рузкъа дӀалуш, гаргало а хетташ, АллахӀа наькъа тӀа рузкъа дӀа а дохийташ, иштта оалаш хиннараш ба царна юкъе. Бакъда царна из денначул тӀехьагӀа, йоах АллахӀа, царна из денначул тӀехьагӀа, АллахӀа ший камаьршалах, ший рузкъа енначул тӀехьагӀа царна цӀерматло гучаяьккхар цар, цӀерматло яр цар. Шоаш денначул тӀехьагӀа цӀерматло гучаяьккха, дала тиганзар цар АллахӀа наькъа тӀа, АллахӀа хьакъангахьа, гаргало хеттаргахьа дале, сагӀангахьа дале, АллахӀа наькъа тӀа дале, рузкъа дӀадахийтанзар цар. ЦӀерматло гучаяьккха. ДӀабирзар уж, йоах АллахӀа, шоаш яь йолча чӀоагӀонах дӀабирзар уж, чӀоагӀонах дӀабирзар уж, шоай АллахӀа царна яь йола, тӀаккха рузкъа дӀадаларах а, шоай денна дола рузкъа шоай бӀаьхий баьчул тӀехьагӀа, из дӀадахийта дезача метте дӀадахийтарах а дӀабирзар уж. ТӀаккха АллахӀа йоах дӀахо: فأعقبهم نفاقا في قلوبهم. АллахӀа нифакъал, цар дегашка нифакъал чуделлар, йоах АллахӀа, цар цӀерматло яр бахьанца АллахӀа хьакъан царна, то есть АллахӀа духьа дӀалургда оаха, доккха хӀамаш дергда оаха аьнна къамаьлаш дийца, цул тӀехьагӀа шоаш денначул тӀехьагӀа, АллахӀа шоай бӀаьхий баьчул тӀехьагӀа цӀерматло гучаяьккха, дӀабирзар уж, шоай яь чӀоагӀо кхоачашца еш, цудухьа АллахӀа нифакъал дега чу Ӏочуделлар царна, из цар юхера бахьанца, къематди хьадаллалца, цар АллахӀаца яь чӀоагӀо юхера бахьанца. АллахӀа наькъа тӀа рузкъа дӀадохийтаргдар оаха, сагӀаш тергдар оаха яхаш. ТӀаккха цар йийца харцо бахьанца. То есть шоай изначально шоай къамаьл деча хана искренне хиннабац уж шоай дешашкахь. Тхона лорий, ер дергдар оаха, ер дергдар оаха яхаш, просто къамаьл хиннад из, искренне хиннабац уж, бокъонца дергдолчарех хиннабац уж. Цудухьа АллахӀа нифакъал Ӏочуделар царна. Цхьаболча Ӏаламнаха нифакъал царна, цар цӀерматало Ӏочуделар царна йоах. То есть, уж дӀаберзар дий, АллахӀа цар яь йолча чӀоагӀо, цо дӀабирза яхьарий, цар яь йолча скупость гучаяьккха, скупость, цӀерматало. Цо Ӏочуделар царна йоах нифакъал. То есть, из яр из причина йоах цар нифакъал Ӏочудоларах. КӀоарга нифакъал чудахац цар дега чу къематди хьадаллалца. إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله, йоах АллахӀа. То есть, АллахӀа духьал кхетталца, къематди хьадаллалца нифакъал Ӏочуделар царна. ТӀаккха тафсиргахьа цхьаболча Ӏаламнаха йоах, хӀанз уж мо болаш бола нах хӀара заман чухь корабоаккх йоах. АллахӀага хийла вайна, бусалба наха, масса моллагӀча сага зена, хеза, дайна хӀамаш хул-кх. ХӀара заман чухь хул-кх цхьабола нах АллахӀага хьесталуш, хало тӀаеча, къел тӀаеча, зе тӀакхаьчача, чӀоагӀо йолаш йола бала тӀакхаьчача, АллахӀага геттара хьесталуш, АллахӀага вирза, АллахӀага кхайкаш, дехаш, цунга чӀоагӀонаш еш, дуӀаш деш, чӀоагӀонаш телаш, шукр дергма-д аз, мутӀахьа хургма вар со хьа шарӀан яхаш. Е бала дӀаайлуре, ма чӀоагӀа ер дергдар-кх аз, ма чӀоагӀа вож дергдар-кх аз, е хӀанз дӀадоалар яхаш, иштта дуӀаш деш, хьесталуш, геттара чӀоагӀонаш телаш хийла саг хул. Бакъда царна жоп денна АллахӀа, царна тӀера сагото, бала, гӀайгӀа, еррига хӀама дӀаайяьчул тӀехьагӀа, тӀаккха юха шоай яь чӀоагӀо юха ю цар, ниӀматаца царна керастал ду цар, дин чура араваккха керастал дац, ниӀматаца керастал ду цар, юха отрицать ду цар, бакъдолаш дола хӀама юха дӀатотт цар, шоай хиннаш дола хӀаман тӀа юха дӀалатташ. ТӀаккха укх аятагӀа хьакхетаду вай, чӀоагӀо йохаяр цо нифакъал хьатӀадахь. ЧӀоагӀо, ше яь йолча чӀоагӀо из нифакъал хьатӀадахьаш да. ТӀаккха цудухьа бусалба сага тӀехьа важиб да лораваларгахьа, лоравалар важиб да бусалба сага, ше АллахӀаца царна цхьа хӀаман тӀехьа чӀоагӀо яь яле, цхьа хӀама решить ца де, АллахӀа хьалхашка ер дергма-д аз аьнна хьатӀаийца дале, къахьега деза цо из кхоачашде аьнна, къахьега дезаш ва из, важиб да цунна. ТӀаккха иштта укх аятага хьакхетаду вай, сага дегӀ ийша да, сутара да, цӀермат да. То есть ер кӀалдисача хана ер дергдар аз яхаш, цхьа хӀаманга сатувсаш хул, цхьа хӀама дезаш хул, сутара хул, рузкъа дезаш массига хана. Ну, шийна денначул тӀехьагӀа тӀаккха цӀерматал гучаяьккхе, иштта слабый долга хьагуш да вайна, сага дегӀ АллахӀа лораваь мел воацар. Цудухьа из цӀерматало, из ший слабость дӀаяккха аьнна, сага гӀо деш дола бахьанаш малагӀа дараш да? АллахӀа мутӀахьа хиларгахьа, ший дегӀа низ бе беза цо, то есть ший дегӀа духьал латта веза из, ший дегӀа дезаш дола хӀамаш, шайтӀа дезаш дола хӀамаш, то есть страсташта духьал латта везаш ва из, ший дегӀа дезаш дола, ший дегӀо требовать еш йола хьарам хӀамашта, къинош дола хӀамашта царна духьал отта веза из, АллахӀа мутӀахьа хиларца, Ӏибадатаца, тӀаккха иштта ший дегӀа котвала къахьега дезаш ва из. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа, قوله تعالى: ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. Ай царна хаций, йоах АллахӀа, шийна къайленаш, цар къайлагӀдар, цар гучахьдар хилга хаций царна? АллахӀа къайленаш ховш волга хаций царна? То есть цу мунафикъ наха хаций, АллахӀаци элчанци керастал деш бола мунафикъ наха, صلى الله عليه وسلم, къайлагӀа шоайдар леладеш, гучахьа бусалба наха тӀа гӀолла кхыдар леладеш, иштта нифакъ леладеш, иман гучадоахаш, бусалба да тхо яхаш, цул тӀехьагӀа хӀаьта а кхыдола керастал дола хӀамаш леладеш, кхардаш хилда из, бусалба наьха, кераста наьха оагӀув хьалувцаш хилда из, царца царна болх беш хилда из, бусалба наха духьал эскара юкъе чубаха хилда из, тайп-тайпара хул цар керасталаш. Иштта уж белхаш деш, цул тӀехьагӀа бусалба да тхо яхаш, нах Ӏехабе гӀерташ лелаш бола уж мунафикъ нах. Ай царна хаций АллахӀа цар къайленаш, цар секреташ ховш волга хаций царна, цар чухьнахьа дола керастал хилга хаций царна, цар гучахьа доахаш дола хӀамаш, цар еш яппараш, Ӏоттараш динагӀа, цар динца леладеш дола моастагӀал, из АллахӀа хац мотт царна, из хилга хаций царна АллахӀа. АллахӀа къайленаш ховш волга хаций царна. То есть цу мунафикъ наха нах Ӏехабе гӀертарга хьайоах укхаза АллахӀа, шоай къайлагӀдари, шоай гучахьдари наха хац мотт царна. ТӀаккха наха хац мотташ фу ду цар, исламаца, иманаца прикрываться деш, шоай болх беш, кераста наьха оагӀув хьалоацаш, шоай керастал хьулдеш, АллахӀа шарӀ дӀаоттар дезац царна, АллахӀа хьукам дезац царна, АллахӀа суд дезац царна, кераста закон, кераста суд деза царна, кераста хьукам, кераста нах тӀаоттар деза царна, хӀана аьлча уж ба цар новкъостий, уж новкъостий лаьцаб цар. Цар эскара юкъе болх беш, цар царна болх беш, царна тӀаотташ, лелаш ба уж, керастал деш уж нах. Цудухьа тӀаккха в то же время ламаз кхадар, из марха кхоабаш, сагӀаш телаш, нах Ӏехабе гӀерташ хулаш, шоаш бусалба болаш санна. АллахӀа хац мотт царна, АллахӀа хӀалак хаций царна, къайлагӀа дар цар леладеш дар, цар гучахь леладеш дар, АллахӀа ма хой цар леладеш дола къайлагӀа дола куфар, гучахь дола куфар, цар къайлагӀа дар гучахь дар. АллахӀ-м къайленаш ховш ма вий. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа цу мунафикъ нахах лаьца. قوله تعالى: الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Иштта цу мунафикъ наьха куц малагӀа да аьлча, уж ба-кх уж мунафикъ нах, йоах АллахӀа, добровольно, желательно сагӀаш дий, закат доацаш, закат доацаш, добровольно дола сагӀаш, уж телаш бола иман дола нах бий, царна Ӏоттараш еш бараш ба уж, царна упрекать деш бараш ба уж. ТӀаккха кӀезига мара шоайга доацаш, кӀезига дар дӀалуш бола иман дола нах бий, шоаш кхы доацандаь. Царех кхардаш ба уж. АллахӀ кхаьрдав царех. АллахӀа йоах дӀахо лазаш дола Ӏазап хургда царна. Ер иштта мунафикъ наьха куц да ер. Цхьа саг кӀалхарвалац цар Ӏоттарерах, цу мунафикъ нах. Цар яппараш еш, цар издеваться деш, цхьа саг кӀалхарвалац царех. МоллагӀа йола хьал чухь. Е сагӀа дала хьо оттий кӀалхарваргвац хьо царех, е хьо ца дала оттий кӀалхарваргвац, хьа кӀезига дала мара доацаш хьо дала этташ кӀалхарваргвац. Дукха сагӀа луш волча сагах показуха, рияъ луш да цо оалаш хиннад цар, кӀезига мара ца лучох шийга кхы доацандаь, АллахӀа элча вӀаьхий ва укх телаш дола хӀамах, цар фу дергда цунах яхаш, иштта цунна Ӏоттараш еш хиннай цар. Шоай нияташ муха доландаь, бӀеха доландаь, шоай цӀермат боландаь, раьза бац уж иман долча наха, АллахӀ раьза, АллахӀа элча раьза ве гӀерташ, къахьегаш болаш, новкъа долаш, иштта упрекать деш хиннад цар. То есть наха телаш новкъа да царна, шоай дала фуннагӀа де а, нияташ бӀеха ма дий цар, цудухьа наха из деш хилча новкъа долаш, иштта упрекать деш, хӀана яхко, иштта цар-м цо показуха деннад укхо, иштта деннад, вешта деннад яхаш, къамаьлаш деш хиннад цар. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما, ер аят дессача хана Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ер аят доссара бахьан фуд аьлча, араваьнна нахага кхайкарал даьд цо, сагӀаш хьагулде аьнна, хӀана аьлча гӀазота, джихӀада арабовлаш, рузкъа хӀама эшаш хиннад. ТӀаккха цхьа саг хьавена, цхьа къонахчо, бусалба саго хьавена, хьавена Пайхамарга аьннад цо, صلى الله عليه وسلم, нах сагӀаш гулде болабенначул тӀехьагӀа, цхьан къонахчо аьннад, бийса яьккхай аз, аьннад, иштта хий хьалъайдеш, хурма мах оттабаь, хурмагӀа 2 саӀ, 2 саӀ яхар, 1 саӀ Ӏарбий меттагахь йиъ коан я, то есть йиъ ши кулг вӀашка оттадаьчул тӀехьагӀа коан оал цох, из йиъ ши кулг вӀашка оттадаьчул тӀехьагӀа, йиъ коан хурмагӀа болх баьб цо бӀарчча бийсан. То есть йиъ коан, йиъ коан, бархӀ коан я, 2 саӀ. Цу 2 саӀ хурмагӀа болх баь къахьийгад цо бӀарчча бийсан, цул тӀехьагӀа аьннад цо, иштта къахьийгадар аз, аьнна, 1 саӀ сай цӀагӀарчарна йитай аз, аьннад цо, вож саӀ хьайийна аз, аьнна, из мара кхы шийга доацаш яхьий, ах цӀагӀа дита, ах АллахӀа наькъа тӀа хьаденад цо. Из цу сагӀашта юкъе Ӏойоаржачул тӀехьагӀа цхьабола мунафикъ нах кхаьрдаб цунах, цар аьннад, АллахӀи цун элча вӀаьхий ва, аьннад, хӀанз укх хӀамах, то есть цу енна йолча цу саӀ хурмах, цу хурмайх, йиъ коан хурмайх. Цар фу дергда, аьннад, цу хьа саӀаца, аьннад цу сагага. ТӀаккха иштта ба уж мунафикъ нах. КӀезига далаш мегац царна, дукха далаш мегац царна, шоаш нияташ бӀеха долаш да цар из. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф вар, радияллахӀу Ӏанху, сахьаби, цо Пайхамарга аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сагӀа дала дезачарех саг кхы васавий, аьннад, массабараш денна баьннабий яхар да из. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, васавац, аьннад, массанена деннад уже. ТӀаккха цунга 100 «إن عندي 100 أوقية», аьннад цо, 100 укъия яхаш йола хӀама я, аьннад, то есть цхьа определённый хӀама я из, дошох, мел я хӀанз белгалдоаккхаргда вай. СагӀа, тӀаккха из сагӀийна луш я аз, аьннад. ТӀаккха Ӏумара аьннад цунга, радияллахӀу Ӏанху, вӀаштӀехьавоаккхаш ва хьо, аьннад, то есть иззал сов дукха луш, сов чӀоагӀа, жунун да хьоца, аьннад, то есть лазар долаш ва хьо, аьннад. Хьай фу ду, хьай фу леладу хой хьона, аьннад. Хьайх фу ях хой хьона, аьннад Ӏумара. Хов, аьннад, цхьаккха лазар дац сона, аьннад. Сога, аьннад цо, 8000 динар да, аьннад, дошо. 4000 динар дошо аз АллахӀа наькъа тӀа дӀалуш да аз, аьнна, дӀаденнад цо. ТӀаккха Пайхамаро аьннад цунга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «بارك الله لك فيما أمسكت وفيما أعطيت». Ӏа денначунгахьа, Ӏа цӀагӀа дитачунгахьа АллахӀа беркат долда хьона, аьнна. Из дича тӀаккха мунафикъ наха, из дийзадац, цо денна дола иззал сагӀа. 4000 динар дошо монет. Дукха ахча да из. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа показуха денна дар из яхаш къамаьл дувцаш хиннад цар. Иштта ба уж мунафикъ нах, то есть упрекать бу цар бусалба нах. Бусалба наха упрекать беш хул уж, цар цхьа дика хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа новкъа хул царна. Цхьа дика хӀама хьа а даь, царех дикадар аьнначул тӀехьагӀа новкъа хул царна. Дезац царна АллахӀа наькъа тӀа саго къахьегар дезац царна, гӀо дар дезац царна, цу наькъа тӀа сагӀа далар дезац царна. Из нагахь дезац царна, из каким наха хӀаьта из денначул тӀехьагӀа, тӀаккха, из денна долча хӀамах Ӏоттараш еш а, из упрекать деш а, цу хӀамах раьза боацаш а, кхы де хӀама иштта да цар, меттаца наха халахетараш ца дича. ТӀаккха из де болалу уж. Иштта оамал йолаш ба уж. ТӀаккха АллахӀа дӀахо йоах, قال تعالى: «استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين». Ӏа гешт дар деха царна, Ӏа царна гешт дар дехе, Ӏа царна гешт дар ца дехе, йоах АллахӀа Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ӏа царна 70, 70 раз Ӏа гешт дар дехе а, АллахӀа гешт денна гешт дергма дац царна, ни в коем случае гешт дергдац царна. ХӀана аьлча, цар керастал дар бахьанца АллахӀаци Элчанци АллахӀ фасикъаш нийсбеш вац. ТӀаккха Ӏаламнаха тафсир деча метте йоах, рахьимахумуллахӀ, имам ТӀабарис йоах, рахьимахуллахӀ, АллахӀагара Ӏа дехе, йоах, цу мунафикъ наха, аз хӀанз куцаш ма баьб уж, цу мунафикъ наха Ӏа гешт дар дехе а, е Ӏа царна гешт дар ца дехе, Ӏа гешт дар ца дехе, Ӏа дехе ца дехе а, АллахӀа гешт дергдац царна. То есть Ӏа цар къинош гешт де аьнна, АллахӀагара къинтӀера вала аьнна, Ӏа царна дехе нагахьа санна, АллахӀ къинтӀера варгволаш вац царна, гешт дергдолаш вац царна. АллахӀа сийсазбоахаргба уж къематдийнахьа масса болча наха хьалхашка. ХӀана аьлча керастал даь нах ба уж АллахӀаци Элчанци. Цудухьа АллахӀа фасикъаш царна тавфикъ лац, царна аьттув баккхац иман дилла а, дика долаш дола хӀама харжа а, цу хӀаман тӀакхача а. То есть АллахӀа иман лархӀац царна, АллахӀа иман предписать даьдац царна, уж, нечестивцаш болаш дар, АллахӀа Ӏаьса болаш бола нах уж хилар бахьанца. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Убай, ибн Салула ший мунафикънех хиннар, мунафикънех керте хиннар ва-кх ер, цо ший новкъосташка аьннад, ший санна болчарга. То есть ший новкъосташка аьннад цо, нагахьа санна оаш рузкъа ца лоаттадора аьннад, оаш рузкъа ца телара аьннад Мухьаммада и цун асхьабашта, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, радияллахӀу Ӏанхум, царна рузкъаш ца телара аьннад, цун гонахьа дӀаболабар уж аьннад. То есть оаш царна рузкъаш снабжать оаш ца боре, цун гонахьа дӀаболабар уж аьннад. ТӀаккха АллахӀа, Ӏа царна гешт дар дехе ца дехе, АллахӀа гешт денна гешт дергма дац царна, аьнна, аят доссадаьр йоах. ТӀаккха Пайхамара аьнна хиннад йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из веннача хана хӀаьта а: «لأزيدن على السبعين», 70-нел со гӀоргва мо со, аьнна. То есть 70-нел дукхагӀа гешт дар деха, гешт дар дехаргда аз, аьнна. ТӀаккха АллахӀа Ал-Мунафикъун яхача сурата чура аят доссадаьд: «سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم». Цхьатарра да хьона Ӏа гешт дар дехе ца дехе, гешт дергдац царна, аьнна. ТӀаккха АллахӀа, АллахӀо гешт ца деш, гешт дергдолаш хиннавац царна. Цудухьа гешт дар дехе, ца дехе, Ӏа 70 йола дукхагӀа дехе, АллахӀ гешт дергдолаш вац царна аьнна, аят доссадаьд царна, цар хьакъангахьа. ТӀаккха аятах кхетаду вай, цу ӀабдуллахӀ ибн Убай ибн Салула, мунафикъ саго, аьнна хиннад ший новкъосташка: оаш Мухьаммада, цун асхьабашта, صلى الله عليه وسلم, рузкъа ца лоаттадори, оаш царна ахча, рузкъа ца телари, цун гонахьара дӀаболабараш, аьннад. Из куц да-кх цар, цар мотт, пайхамара сахьабаша, رضي الله عنهم، صلى الله عليه وسلم, цун гонахьара дӀаболаба мотт царна рузкъа дитачул тӀехьагӀа, то есть финансовая помощь йитачул тӀехьагӀа, из дин дутаргда мотт царна. Финансовая помощь йитачул тӀехьагӀа цар джихӀад дутаргда мотт царна. ТӀаккха дуне бахьанца лела мотт царна уж. Тахан а мотташ санна мунафикъ наха, дуне бахьанца, финансовая помощь бахьанца, рузкъаш бахьанца лела мотт царна муджахӀидаш. Лелац, سبحان الله, царна рузкъа соцадачул тӀехьагӀа совцаргба мотт царна, совцаргбац, совцаргбац сахьабаш ца сайташ санна, хӀана аьлча царна тӀехьа болхаш бола нах ба уж. ТӀаккха иштта уйлаш хиннай цар а, хьалха бахачар а, укх заманчар санна. Царна мотт-кх иштта, уж дуне бахьанца, уж хӀамаш, иштта дунен рузкъий хӀамий бахьанца арабаьннаб, рузкъа хӀама доацаш бисача, уж шоай цӀа Ӏоховшаш болаш санна, уж АллахӀа духьа арабаьннаб уж, иман марзо шоай дега чуяьнна дар арабаьннаб уж. Бакъда мунафикъ наха кхетац из, хӀана аьлча иман фат хац царна, иман чам фат хац царна, цудухьа уж къамаьлаш дувц цар, цар кхетац из иман яхар фу яхар да. Наха юкъе бусалба да тхо яхаш лелаш ба уж, но имана сладость почувствовать яь яц цар. Из-за этого уж мо харцахьа баха уйлаш я цар, иштта шоай керастал деш дӀалелаш. АллахӀаца царна моастагӀал деш, цун динца царна. Цудухьа мотт царна муджахӀидашта рузкъа хӀама дӀакхаьда дӀадаьлча, цхьацца аьттонаш а, дукха хӀама дӀакхаьдачул тӀехьагӀа, царех цхьаццабараш дӀабаьлча, уж юхабаргба мотт царна. Бакъда нах бахьанца, дуне бахьанца арабаьнна нах бац уж, цудухьа уж АллахӀа духьа арабаьннаб уж, валар лехаш, цудухьа уж до конца дӀалатташ бола нах ба уж. Из кхетац мунафикъ наха. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.